Hola, hoy les presento un tema que es de suma importancia para todas las generaciones. Es el tema de la guerra, algo que no podemos dejar de mencionar. Al cumplirse un año de iniciar el conflicto entre Ucrania y Rusia. Los conflictos no son un tema nuevo, llevamos años de observar disputas entre diferentes países. El deseo del hombre de vivir en paz se traduce en una sola frase: quien no quiere la paz es porque no ha vivido la guerra. Las personas que buscan patrocinar un conflicto demuestran abiertamente que nunca ellos o sus familiares han vivido un momento de guerra, porque ella deja secuelas irreparables. Por ese motivo, elaboramos los sonidos de la guerra en dos materiales. El primero es un podcast que es un contenido grabado en audio con algunos efectos de fondo. Para escucharlo te recomiendo ponerte los audífonos. Pero también hicimos un contenido en video en el que integramos imágenes que permiten evidenciar en algo las vivencias de la guerra en cortos matices. Este material puedes escucharlo en Spotify y verlo en YouTube en el canal Percepción Escrita. En la descripción del video les dejo el enlace. Muchas gracias por acompañarme en este recorrido con mi voz y con mis letras. Un abrazo para todos.